Ai le i vekin ah Adventu nipi pha ci-in ah a masa in ah kinusia masa hang. Tua nai khat sung Pasian thuhilhna sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Sacramentu nuntakna. Sacramentu nuntakna i cih ciangin ei Khristian nuntakna, a diakin Catholic te a dingin ah Khristian nuntakna pen Sacramentu nuntakna ahi hi. Sacramentu i cih bang hiam ci-in ah a masa in ah i gen ding kisam hi. Sacramentu i cih pen bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah eite hong piak a kimu thei lo thupha pen i muh theih dinga hong kilang, a kisem, what sign ci-in ah a pualam ah, a lim ah a kimu, i muh theih, ahi zongin ah a thungah supa om, tuate pen Topa Jesu hong piak Sacramentu ahi hi. Tua le Sacramentu le Sacramental ci om in ah, Sacramental ci a bang hiam cih leh, hih pawlpi sungah i zat tui siangthote ahi zongin ah, i paisuk, i paitohna singlamteh ciaptehnate ahi zongin ah, hih i muh biakinn sung khawnga singlamtehte ahi zongin ah, Sacramentalte ahi. I khi khin khinte zong pen Sacramental ahi hi. Sacramental i cih pen pawlpi hong piak hi in ah, Sacramentu i cih pen Topa Jesu hong piak, Pasian kiang pan hong paite pen Sacramentu kici in, amah le amah a thupha omsa, amah le amah a eite in ah bangmah i sem kei zongin, bangmah i hih kei zongin ah, Pasian in ah hong piak thu, i muh theih loh thu, ahi zongin ah i muh theih dingin ah a kisem thu. Sacramental i cih leuleu ciangin ah, Topate sam in ah thupha i piaksak ciangin Sacramental hi in, ei pawlpi sungah Sacramental a thupisak tampi tak kiom hi. Sacramentu nusia in Sacramental a tai tampi tak om hi hang. Sacramentu pen siangtho pumpi hi a, ahi zong Sacramental i cih bang hiam cih leh, hih pheiaphu paina khawngte, gentehna in ah mi siangthote khat pangbel a thungetna, Saint Anthony pangbel a thungetna, pawlkhatte biakinn a pai in ah siangtho pumpi san sangin ah, hih biakinn sungah om limte, tuate gei-ah thu lim nget zaw, ahih kei leh tuate Pasian mun a koih liang in ah, Pasian ahi Jesu Khristu hih siangtho pumpi sungah om pen sangin ah pi bawl zaw in ah kiom kha thei. RC sungah tua themkhat telkhialhna pawlkhatte na kinei hi. Ei a dingin ah Pasian hong piak Sacramentute, den a i cihcih outward signs of eternal grace, interior grace ci-in ah, a sungah i muh theih loh, i nuntakna sungah tuisawpna tawh hong lut Sacramentu, confirmation tawh hong lut Sacramentu, siangtho pumpi tawh i ngah Sacramentu, bek tham lo in ah innkuan suahna, kitenna Sacramentu, bek tham lo in ah siampi suahna Sacramentu, damlote sathau siangtho nuna Sacramentu, ci dan ah Sacramentu pen om dimdiam hi. Hihte in ah bang, ei pau in ah a tomin bang ci ding hiam cih leh, Pasian tawh hong kinaisak Pasian vante ahi hi. Pasian tawh kisai vante ahi hi. Tua ahih manin Sacramentu i san thithena in ah Topa tawh i kinai nadingin ah lam hong lak, khua hong musak ci ni in ah, Pasian tawh eite i kinai theih nading lampi in ah hih Sacramentute in ah Pasian tawh hong kinaisak ahi hi. RC sungah Sacramentu ci ci hi hang. Pawl dangte in bang hang Sacramentu ci lo hiam? Amau zong a zat uh tampi tak om hi. Sacramentu i cih pen Lai Siangtho sungah lemlem ta leng om lo ding hi. Sacramentu i cih pen Lai Siangtho sungah kigelh lo hi. Pawlpi in ah hih a siangthonate a lom in ah a genna ahih kei leh Pasian hong piaknate, tena i cih Sacramentu nam sagihte a genna hi in, Pasian thuthuk mysterium ci-in ah pawlpi Church Father masate lakah Tertullian in ah a khiatna hong hilh hi. Amah in ah sacramentu, sacramentum cih kammal hong zang masa in tua dungzui in AD 200 kim a kipan tu dong in ah sacramentu a kizang ahi hi. Lai Siangtho ki-at khit ciangin ah hong piang pan ahi hi. Tothum Pasian khat cih zong Trinity kici in ah tuate khawng zong Lai Siangtho sung om tuan lo hi. Ahi zong pawlpi in ah hih thum gawm khat Pasian pen eite i tel theih dingin ah Trinity ci in ah hong hilh ahi hi. Ahih leh tuni hih sacramentu nuntaknate kikum ding i hih manin ah sacramentute i thupitna i theih kul hi. Siangtho pumpi i thupitna thei lo in ah siangtho pumpi kisang nuam lo hi. Tuisawpna i thupitna thei lo in ah tuisawpna i sang hangin ah eite in ah Pasian tanu tapa i hih lam kithei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah khat peuhpeuh ah bang kisam hiam cih leh i sep dingte, i ngah dingte thu i theih lo in ah kimawk piak lo hi. RC sungah siangtho pumpi san ma in ah kha tampi tak Pasian thu kisin phot hi. Pasian thu sin lo in ah hih siangtho pumpi kimawk piak zek lo hi. Tua hang in ah a thu tel lopi in i san dingin kua hiam, i san dingin bang hiam cih thei lopi in ah kimawk sang thei lo ahih manin, tua i sang ding pen i theih ciangin, i san ding pen a kilawm kituak dinmun ah ei i hih ciangin a kisang thei, a kisang ngam, a sanhuai ahih manin ah kipuahphatna, ahih kei leh kisikkikna, mawhsutna cihte eite in ah a nei hi. A masa in ah tuisawpna, hih tuisawpna in ah Pasian tawh i kigawmkhop nadingin a masa penpen Pasian nuntakna sungah i lutna ahi hi. Mawhna teng sawpsiangna i suah kipanin ah mihingte a mawhsa suak hi hang. Pasian in ah eite a mawhsa in suaksak ahi hi. Tua mawhsa suak, mawhna bawl nai lo ven ci-in pawlkhat ten gen hi hang. Ahi zongin ah mawhcilna kici, original sins, tua hangin ah eite a khangkhangin mihingte mawhsa suak hi hang. Pasian samsiatna a ngah Adam i mawhna, tua pen i sawpsiang kul hi. Tuisawpna tawh sawpsiang kul hi. Tua sawpsiang ciangin ah siangtho in ah Pasian tanu tapate cih min a kingah ahi hi. Tua ahih manin hih tuisawpna pen pawlkhatte naupang no in ah tuisawpna a ngah ding a kilawm napi in ah a hanghang tawh a ngah kha lote khawng, siampite la tung zo lo, pawlpi mite in lah vantung gam a ngah loh ding lunghimawh cih bangin ah om in ah, tua dan dinmun ciangin ah a zi pawi in ah pawlkhatte in ah tuisawpna a na nei zong om hi. Lungsim tawh tuisawpna cih zong om thei. Lungsim tawh kisiansuahna. Naupang in bangmah thei nai lo ahih manin ah uliante in ah lunggulhna, hih naupang kituisawp lo in ah a sih loh nadingin, kituisawp lo in ah hih leitung a nusiat loh nadingin ah pawlkhatte nu le pate in ah tua hih Pasian thu a theite in ah hanciam uh hi. Sawt lo tuma kum 6 lai in ah Tahan kam lai-in lawmte khat hi. Ta zato ah gim ahih manin tui la sawp nai lo, a parish uh la ciah kik nai lo ahih manin ah zato ah a zi pawi in ah tuisawpna ka na nei ngei hi. A pongman hileh, a dam hileh biakinn hong pai in ah amau parish ciat ah tuisawpna a bawl ding thu ahi hi. Ahi zongin ah khat veivei ciangin mihingte nuntakna, mihingte khut sungah om lo ahih manin, bang piang ding, bang ci ding cih kithei lo ahih manin, lunghimawhna, patauhna tawh ta le naute Pasian tanu tapate kisuaksak nuam hi. Hih tuisawpna khit ciangin ah eite nuntakna ah bang pai hiam? Tuisawpna khit ciangin ah First Communion i cihcih siangtho pumpi san cilna. Siangtho pumpi sang i cih ciangin bang hiam? Topa Jesu si le sa sanna ahi hi. Topa tawh kigawmkhopna, Topa tawh sa khat, pum khat suahna, i nuntakna sungah Topa i sanna in ah Topa tawh i omkhop theih nadingin kalsuanna, khuasakna, gamtatna ahi hi. Tua hi naupangte siangtho pumpi sancil ma in ah Pasian thu kisinsak hi. Bang hang a sang ding pen Jesu hi ci a up nadingin ah siangtho pumpi hi, vantung pan hong kumsuk siangtho pumpi hi, khomun hi ci-in ah a san theih nadingin ah tua i hilh kul hi. Hilh lopi in ah a hun tun ciangin, a kum cin ciangin kuamah in ah RC sungah siangtho pumpi kimawk piak lo hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh pen sakramentu tawh kisai ding ah i cih Pasian thuphate i san ma in ah eite in ah i hih dingte, i kalsuan dingte, i sep dingte kisem masa khol den hi. Sep loin, bawl loin, gel loin bangmah piang lo hi. Mihingte nuntakna zong tua dan hi. I kha nuntakna zong tua dan ahi hi. I kha nuntakna ei adingin ah en hanciam kei leng mi in hanciamsak thei lo hi. I neu lai in ah i kha nuntakna i nute in ah hong huh thei hi. Biakinn pai ding, den a i cih tuisawpna ngah ding, siangtho pumpi san masak ding, hih confirmation, Khristu galkap suahna, Khristian picing hi a hi cih ciaptehna, tuate i nute in hong makaih thei, i pate in makaih thei hi. Ahi zongin ah hotkhiatna taktak ahih leh mite in ei adingin ah hong laksak thei lo. Ei mahmah in ah hotkhiatna i ngah nadingin i hanciam kei leh kingah lo hi. Hotkhiatna i cih pen mimal khat tungah kingah hi. Mimal khat ciat khat ciat tung kingah hi. Tua hotkhiatna pen i kim i pamte i huhna, biakinn pai ni ci ahi zongin ah tuamtuamte om mah hi. Ahi zongin ah ei mahmah in ah i hanciamna kisam hi. Individual tawh, individual cih ciang mi khat mi khat tungah a kingah hi. Hih mi khat ciat tungah a kingah hotkhiatna pen i nute in lah ei hotkhiat nadingin ah hong hanciamsak thei lo hi. I pate in ah ei hotkhiat nading hanciamsak thei lo hi. Tua ahih manin ah hih RC sungah bang kithupisak hiam cih leh ei mahmah in ah kalsuan a, siangtho pumpi san nading ahi zong, sakramentu tuamtuamte khat khit khat i san a tawntung a kisang thei pen bang om hiam cih leh sakramentu nam sagih lakah a tawntung kisang thei siangtho pumpi le mawhsutna. Khatvei ta kisang thei ahih leh den a i tuisawpnate khatvei ta bek kisang thei hi. Mun khat pawlkhat ah a kituisawp lam a thei lo pawlkhatte bek kituisawp kik cih om in ah, a kician lo, amah register bangmah om lote zongzong ta leh a kituisawpna mun dia a ummawhnate ah a kizong a kimu lote kituisawp kik cih bel om thei hi. Ahi zong hihte pen tawm hi. Gentehna in tu-in ah kei Tahan ah kam lai-in ah tuisawpna ni 2 ni le ni 6 nisim pia in ah tua teng pen laibu sungah kiciamteh teh. Tua tuisawpna nambat tua zah tua zah, tua kum, tua kha, tua ni in ah ci a kiciamteh hi in ah tuisawpna certificate i nget ciangin tuate a kilem kik a, a ki-en hi. Tua tuisawpnate pen Pasian laibu ci leng a kithei. Vantung gam i tun nadingin ah laibupi Mangmuhna sungah laibupi, Pasian laibu sungah a kiciamteh minte, Pasian in ah ama dingin ah hong khum minte, tua ahih manin limtakin kem hi. Italy ka om lai-in ah parish khat ah bang mu kei hiam cih leh tuma kum 400 500 lai-a a tuisawpna minte om hi. Mihing khat mi siangtho suak ding bang ci lehang tua tuisawpnate kilem kikin bang hunin kituisawp in bang hunin ah tua si hi cihte register laibu om hi. Ciaptehna laibu, tuisawpna laibu, kitenna laibu, sih cianga ciaptehna laibu, bang hun a si, hih mipa hih minu bang hun a si. Tua ahih manin ah RC sungah hih laibute in ah Mangmuhna lai sungah Pasian laibu sungah a kiciamtehte ci-in ah eite in ah i theih ahi hi. Limtakin ah kikem in ah, tu-in ah gentehna in ah galtai ding khat bang khat om leh tua teng pen Topate in a masa in ah a kipua hi. A manthan loh nading, kepcing ding thu. In ah hih pen a masa pen in ah tuisawpna pen khatvei kisang thei. A nihna, den a i cih siangtho pumpi leuleu ciangin ah a kisang tawntung thei hi. Nisim in ah pawlkhatte ni khat in ah siangtho pumpi bangzah vei sang thei ci. Misa nih vei kah leh nih vei kisang thei hi. Thum vei kah leh thum vei kisang thei hi. Ni khat in ah tua zah bek sang thei ding cih om tuan lo hi. Topate Misa bawl uh ciangin ah ni khat in ah gentehna November ni 2 ni bang thum vei bang kibawl thei hi. Tua thum vei kahte thum vei kisang thei hi. Bang hang? Kha an hi. Pasian hong hehpihna an hi. Pasian hong ompihna an hi. I kha a in gilkial loh nadingin ah eite in ah kha an i nek ahi hi. Tua ciangin ah hih confirmation i cih Christmas hanthotna ci-in ei pau in ah kigen in, tua Christmas hanthotna leuleu ciangin ah khatvei mah kisang thei hi. Christmas hanthotna khatvei i sang khit ciang eite pen Pasian adingin picing ta hi hang, i upnate mite lakah lak thei ta hi hang. Mite lakah eite pen tetti a pang thei ta hi hang. Khatveivei ciang ei RC-te pen mite lakah i upna kipulak ding pen hamsasa hi hang. Pa tapa bawl ding nawn hamsasa hi hang. Khatveivei ciangin pa tapa bawl cih pen i upna tawh kilehbulh dek lo in ah nak kituah mahmah hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh thungetna a baih pen le a ol pen le a manpha penpen ahi. Tothum Pasian phawk a thungetna, thungen lo na kisak uh leh Pa, Tapa na bawlsim, na bawlsim thungen na hi uh hi. Na phawk in na phawk kei zongin na thungen na hi. Pa, Tapa bawlna pen thungetna khat ahi hi. Thungetna tom pen le a hoih pen khat ahi hi. Pawlkhatte sihkuan ciangin ah thungetnate ci zo lo in ah Pa, Tapa bawl in ah sihsan om hi. 2021 Covid sungin ah Topa Cin No hong nusiat ma in ah a tawpna in ah Pa, Tapa bawl hi. Amah thunget tawpna hi. A lungsim sungah bang ngen ding kithei lo hi. Topa Kam Tedim Mang Si Pa, Tapa mah bawl hi. Ama dingah a thaneih zah tawh, tang zo lo hi phial mah teh a thaneih zah tawh Pa, Tapa bawl hi. Thunget tawpna. Mihingte i dam lai in ah thu kingen zo in, thungetna tuamtuamte zong kisim zo in, thungetna pawlpi hong hilhnate zong kici zo in thu kingen zo mah hi. Ahi zong i dam loh ciangin, i gentheih ciangin, i thanem ciangin, bangmah i sep zawh loh ciangin, i pumpi na a sep zawh nawn loh ciangin lungsim tawh zong thu kingen thei hi. Thungetna i cihna i kam bek tawh cihna hi lo hi. Mi kimzak a thungetna i cihna thungetna hi pah mah lo hi. Thungetna i cih i lungsim sungah Pasian tawh kihona hi. I lungsim pen in ah Pasian phawk, Pasian a nungta om, Pasian hong bawl, Pasian in eite hong nei cih tua phawkna, Pasian lunggulhna, Pasian ngaihsutna, Pasian theihna. Ei RC pawlpi in ah CCC ci in ah Pasian thubu kinei in, tua Pasian thubu pen 2865 pha hi. Khen li kikhen in ah, tua khen li ah a masa ah Creed kici in ah upna, i upna bulpi teng. Nipi sim ahi zong i thunget ciangin ah upna kiciamna i cih tua hilhcianna khen khatna, khen nihna i biakpiaknate liturgy, tua tawh kisai hilhciannate a nambat, a nambat tua le tua kikal ci in ah khen li kikhen hi in ah, khen masa den a i cih i upna bulpi teng hilhcianna a nambat tawh om diudeu in ah, khenpi nihna cianga i liturgy-te, i liturgy-te ci hi sacramentu-te, tuate thu. Tua ciangin ah khenpi thumna i Khristian nuntak zia, Khristian dan in ah bangci nungta ding cih tua hilhna. A tawpna bang hilh hiam cih leh Christian prayer, Khristian thungetna. Nam li in ah i pawlpi in ah hih CCC ci in ah a tom a i theih i Pasian thubu pen nam li in khen in ah, i upna tawh kisai, gentehna Creed, nungzuipite hong hilh, nungzuipite 12te hong hilh, amaute upnate khat khit khat kisin thei hi. Nipi ni sim bang tua i upna bulpi teng sim ding hi leng, khat khit khat, gentehna in ah mi siangthote kipawlna ka om hi, thawhkikna ka om hi ci in ah mi siangthote hong hilhte kigen thei hi, kihilh thei hi. Tua pen a kha i sim kihilh thei hi. CCC i cih pen lian mahmah, sah mahmah in ah, ahi zongin ah tua pen a lot ngah ding hi lo napi in ah, a nambat nambat i up na tawh kisai i theih lohte i lak nading, i kan nading, i et nading. Tua sungah CCC i cih pen bang hiam cih leh Lai Siangtho om a, tua ciangin ah i pawlpi masate sungah mipil misiamte i ngaihsutnate ahi zongin, muhnate ahi zongin, amau i hilhciannate ahi zong a kigawmkhawm hi in ah, mi siangthote i gente, mi siangtho Augustine i gennate ahi zongin, mi siangtho Boniface te ahi zongin, mi siangtho Bonaventure te ahi zongin ah, mi siangtho Thomas Aquinas te ahi zongin ah, tuate i siangtho thupi tawh kisai, ahi leh siangtho thupi tawh kisai a gennate, upna kiciamna tawh kisai, upna kiciamna tawh kisaite om diudeu ahi hi. Tua hi in hih khen, a khen a khen a om in ah, gentehna in Christian prayer a pat lina, a pai lina, khen lina ah i Christian nuntakna sungah bangci thunget ding, thungetna in bang hiam cih thu hong hilh hi. Hih thu tawh kisai zong Sister Sinte 2019 in ah kum khat sung ka hilh a, Christian thungetna, vantung thungetna pen bang hangin eite in ngen hiam? Tua vantung thungetna pen a hilhcianna om suksuk hi. Lai Siangtho mun kawk zel, mi siangthote i cih, mi siangtho Teresa of Lisieux, tuate khawng i gente ahi zongin, mi siangtho tuamtuamte i gente, tuate sungah pha hi. Thungetna i cih in ah Pasian tungah lungngai a, i lungsimte apna cih ahi zong a tuamtuam tampi takte hilhcianna om hi. Ahi zong tuate khat khit khat a nambat tua zah tua zahte cih in ah lai kihilh ila, kihilh ding pen eite in hun nei lo hi a. Ahi zong i pawlpi sungah tuate om hi cih a gen nuam ka hi. Khenpi li om in ah, tua sungah khenpi li sungah ei bang kisam hiam? Sakramentu thu thei lo maw? Sakramentu thu tua sungah ki-en thei hi. Thungetna thu, thungetna thu i theih kei leh tua sungah ki-en thei hi. Ave Maria thungetna pawlpi in ah bangci dan hilh? Tua ciangah hih Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh min phatnate, thungetnate bangci hilh cih. Vantung thungetna bek pen tua sungah, hih CCC sungah kal khat ai bang hilh khop ding om hi. Vantunga om Pa cih bang khiatna nei, a khiatna teng kigen khop zo hi. In ah ARC pawlpi pen a bucing nuntakna tawh a nungtate ahih manin ah, eite adingin ah siampite hong hilh ciang bek tawh a man hi lo hi. Siampite in hong kihilh khen zo mang ngei lo ding hi. Bang hang pawlpi sungah thu le la tam mahmah in ah, kum 2000 sung thu le late, pawlpi thu, tua ciangah hih sakramentu thu ci a kikhen diudeu hi. I theology sung en le hang, theology sungah a khenkhen a kikhen hi. Gentehna Lai Siangtho tawh kisai theology, Introduction to Sacred Scripture ci-in tua theology, amah i background teng kisim hi. Tua ciangah hih Torah laibu ahih kei leh Pentateuch zong kici in ah Lai Siangtho masate thu, a bang hun a ki-at, bang dan ki-at, a bang gennopna ci ahi zongin, a Lai Siangtho sungate sang, a Lai Siangtho paizia tua a kisin hi. Tua khit ciangin hih mipil Lai Siangtho, wisdom cian kician mipil Lai Siangthote, gentehna Salante ahi zongin ah, Sirahte ahi zongin, tuate thu kisin. Tua lo hih prophet-te, minor prophet, major prophet, bang hun in ah amau nungta in bang, amau i nasepna koi teng ci ahi zongin, amau i tangthute kisin hi. In ah i pawlpi sungah uk hi le hang, RC min bek tawh nuntak liang sangin ah i kan ding thu tampi om hi. Prophet-te thu pawlpi in bang dan hilh hiam cih a kikan thei thu hi. Gentehna in ah prophet-te thu tu kal sung Topate kiangah hilhcianna hong nei in cih leh a kihilhcian thei. Minor prophet, major prophet dam in ah kihilh thei. Bek tham lo in hih Lai Siangtho lui teng khit ciangin ah Lai Siangtho thak zong a khenkhen kikhen lai. Background to the gospel cian, gospel-te i tangthu, tua in ah subject khat a kisin a, gospel-te tangthu bek pen semester khat bang a kisin ahi. Bek tham lo in ah tua khit ciangin bang, Pauline letter, Paulu laikhakte, tuate zong tampi takin sinkhop om hi. Tua ciang Saint John letter, Saint John laigelhte, ci dan in ah kikhen diudeu in ah, a tuamtuam in ah i theology om hi. Hih bel Lai Siangtho thu tawh kisai ahi hi. Ahi zongin ah tua lo bang om lai hiam? I pawlpi thu, ecclesiology ci-in ah pawlpi i paizia thu. Tua bek tham lo i pawlpi tangthu, church history ci om lai in ah, a subject tuamtuam kikhen hi. Pawlpi tangthu i lihlah nop leh bang kum pan bang kum khen li kikhen in ah, tua a khen masa pen pawlpi cil lam, tua khit ciangah pawlpi a laizang, tua ciang tua 1000 khit, 1500 khit pawlpi thu ahi zongin 2000 khit pawlpi thu ahi zongin ciah a kikhen diu thei. Tua sungah pawlpi sungah, pawlpi thu sungah tua hun in ah tua piang, tua hun ah tua piang ci. Gentehna in ah hih RC sungah a kikhen ta Schism kici in ah khenpi, 1054 kum in ah khenpi a si a nauh cin in ah Eastern Church le Western Church hong kikhen in ah tua sungah gentehna in ah siampite zi neih theih ding, zi neih theih loh ding vai na kikum in ah Eastern Church te in ah Greek paupaute le Latin paupau ciah a tom in ah ci lehang a kikhen hi in ah 1054 kum ahi. Hih pen pawlpi sungah khen nih ciah pawl dang a ta hi lo. Tua hi 1500 khit ciangah Protestant Martin Luther dong paikhiat hi lo in ah RC mah hi in ah ahi zongin ah i theology ahi zongin ah, gentehna in siampi tawh kisai theology, theology of priesthood tawh kisai, tua tawh kisai muhdan, sandante a tuam in ah hilhna om hi. Gentehna in tua hi Eastern Church te in ah siampi suah ma in ah zi nei thei cih khawng, ei Western te in ah zi nei thei lo cih khawng, tuate pen amau i a kikhen khit cianga a zuih uh. Ahi zongin ah hih siadaw suak dingte le tua Eastern Church bangah zi nei thei lo cih dan, a zi a neih leh a deacon suah ma cih dan, tua dan ah khenpi na om ngei hi. Ahi zongin 1057 kum, 74 kum ci ni, 74 kum ciangin ah Pope Gregory sagihna in ah RC sungah RC suak ding ordination ngah dingte hi leh zi nei thei lo ding ci-in ah siangtakin ah na gen hi. Tua ahih manin ah tua ei Western lamte in ah, Western Church ci-in ah hih nitumna lam, nisuahna le nitumna ci khen leng ei pa in ah nisuahna lam pen ei tua Latin Church te i hi a, tua takah RC topate in ah zi neih theih lohna tua takah a kician takin ah a kigen pen tu dong a om suak ahi hi. Tua hi in ah hih seminary khawng, siampi sinna khawng bang hun in ah a kician in ah ngom hiam cih leh Trent Council 1560 khit lama a kibawl Trent Council panin ah hong piangkhia in seminary siampite bangci dan in ah pongtuan ding, bangci hih ding, bangci hilh ding cihte tua tak panin ah normte i zuih ding thute hong piangkhia hi. Tua hi in ah hih i pawlpi sungah a piang thute a tomin i genna hi. Den ah i pai gen kik lehang, Sacramentu thu gen ahih manin Sacramentu thu lam tai kik lehang, Siangtho Pumpi khit ciangin ah eite in confirmation, Christmas hanthotna i cih, tua pen zong khatvei bek kisang thei hi. Christmas hanthotna khit ciangin ah bang, mawhsutna, mawhsutna i mawh i neih simin kisut thei hi. Pawlkhatte leuleu ciangah nisimin ah kimawh thei hi cin, ni nih hal banga mawhsut bang om hi. Mi siangtho pawlkhatte, zateih sanga omte bang pen nisima mawhsut bang om hi ci. Lungsim tawh mawhna, gamtat tawh mawhna, kammal tawh mawhna. Mihing pen nam thum tawh kimawh thei bek hi. I lungsim sungah a siang lo a ngaihsutsutna, mite hazatna ahi zongin ah, mite muhdahna ahi zongin ah, i lungsim ah sawtpi tak hong pai bek hi lo, i kepkepnate ahi zongin ah, mihingte pen i lungsim sungah bang om hiam cih leh, ngaihsutnate hong lut in ah ngaihsutnate paikhia hi. Ahi zong pawlkhat ngaihsutnate na cian hi. Tua ngaihsutna a ciante na mihingte hong gamtasak hi. Gentehna in i mang matmat ahi, i ut ut, i sep ding khat ahi, nasep khat, a hoih nasep khat, ka sun mang, ka zan mang i cihcih, tuate mawhna hi lo hi. Tuate na eite i khantoh nadingah i gelgelte hi. A tua mah bangin ah a hoih lo i gelgelte, gentehna in mi na guksak ding, mi that ding cihte sawtpi tak kigel hi. Sakhan luh ding, mi Busim ding, tua bek a kigel kholkholte. Tua gelkholhna pek a kipan mawhna kipan ahi. Tua hi-in ah mawhna pen i lungsim ngaihsutna pan kipan hi. Numei pasal mawhna zong lungsim pan kipan hi. I gelna, Pasian biakinn ah i pai nop lohnate zong lungsim pan kipan hi. Mawhna khempeuh pen koi pan kipan hi? I lungsim, i lungtang pan kipan hi. I khut i khe pan hi pah lo hi. I lungsim hi. I mitte pan hi pah lo hi. I khete pan hi pah lo hi. I lungsim pan hi, i lungtang pan kipan ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah mawhsut ding kisam hi a. Tua leh RC pawlpi in bang hangin ah mawhsutna nei hiam? A tomin ah mawhna bawl thei ding i hih manin ah, mawhna nei thei ding i hih manin ah Topa Jesu in theihkholh ahi pawlpi sungah hih mawhsutna hong nusiat ahi. Pawlpi tungtawnin ah mi siangtho Bede in bang ci hiam cih leh, pawlpi tungtawnin Topa in eite mawhmaina hong pia nuam hi. Pawlpi tungtawn eite mawhmainate hong pia hi ci. Pawlkhatte in ah Pasian kiangah ka mawhnate daihzah in ka sut hi ci. Pasian pen a siangtho mahmah hi a, Pasian pen ei mawhneite tawh daihzah in ah kiho diau ding khatvei ciangin ah a lem loh hun om hi. Bang hang? Mawhneite tawh Pasian kigamla hi. Mawhneite tawh Pasian kinai thei lo hi. A siangtho le a nin om thei lo hi. Tua ahih manin a siangtho Pasian pen a ninte in ah kinai thei lo hi. Tua hong sawp siangsak ding, tua hong puahsak ding, tua hong leptuahsak kik ding pen pawlpi om hi. Tua pawlpi sungah siampite nasepna, minister-te, tua minister-te i nasepna hangin, tua pawlpi i hong maisakna hangin, hong maisak taktak pen Pasian hi. Ahi zongin pawlpi tungtawnin ah cih pen i theih ding. Siampi taktak pen mi siangtho Thomas in ah Topa Jesu hi. Ahi zong siampi dangte pen only minister ci-in ah, minister, Pasian nasem, Topa Jesu tanga zatte hi ci-in ah hong theisak hi. Khatveivei ciangin ah Pasian dinmun, Pasian nasem, a siangtho na a semte mihing ahihna tawh i hawmthawhna om mah ding hi. Ahi zongin ama sep den a i cih sacramentu tawh kisai a sep theihnate, tuate Pasian mahmah ahih manin ah, a sem pen Pasian mahmah ahih manin ah, tua a semte i ginat lohna, a semte i siangtho lohna, a semte i paubanate sangin Pasian i thupha pen tua sungah om ahih manin ah tua i ngah ding thuphate kitan lo hi. Pawlpi in tua dan hong hilh lai hi. Pawlkhatte siampite zu le sa ne zong om thei mah hi. Siangtho lo nuntakna tawh, numeite tawh a buai zong om thei mah hi. Ahi zongin ah amau i siangthona tungah hih Pasian nasepna pen kilamdang lo hi. Pawlkhatte in sang thei lo ding hi hang. Mawhsut nangawn pen mihingte in ah hi thei leh kiteel nuam hi. Hih Topa pen gilo lua, a kamvang lem kei, mi ko hat ci ahi zongin ah, mi tai hat ci ahi zongin ah, a lungsim hoih kei ci ahi zongin ah, a tuamtuam kingaihsun kha thei, kigen kha thei ding maw. Ahi zongin ah hih pen, hih Topa pen siangtho lo, zu le sa tawh kidim. Ahi zongin ah pawlpi in ah hih siampi khat in ah a audience, sathau a nulh, tua khat pen kiphiat thei nawn lo hi. A kiphiat thei lo, ama sungah tua thupha pen mihingte in kimu lo hi. Mihingte i hih leh bang hiam cih leh a puatham bek tawh kikhensat den hi. I muhna ciangciang tawh kikhensat hi. A sungah bang om, a sungah bang ngaihsun, ahi zong bang thu a siangtho om cih kingaihsun lo hi. Tua dungzui in mihingte i hih leh i muhna dungzui in khensat lua ahih manin i tan loh dingte kitan thei hi. I san dingte kisang lo kha thei hi. Tua hi in hih mawhsutna tawh kisai pen a tisa in ah pawlpi hong hilhna tawh kisai in ah hilh ding hi leng Lai Siangtho mun tawh kawk ding kisam a, tua pawlpi hong hilh tradition te tungah i pai ding kisam a, tua bek tham lo in ah hih magisterium kici pawlpi siadawte kipawlna panin ah Pope makaihna nuai a siadawte hilhna cih om deuh hi. I pawlpi sungah, pawlpi nuntakna, sacramentu nuntakna sungah nam thum, Lai Siangtho 73te kilen in ah, tuate nisim in ah biakpiaknate kizang in ah kum 3 sung kisim hi. Kum 3 sungah Lai Siangtho pen a man pan hi. Zingsang sim a kisim, Missa sim a kisim. Kum 3 ciang man in ah, Tua Lai Siangtho teng khempeuh pen eite pawlpi nuntakna sungah i nuntak khuasaknate ah bangci Pasian zia le tong tawh nungta ding cih teng hilhna hi a, bek tham lo in ah hih sacred tradition ci-in ah i pawlpi sungah mi siangthote, theologian masate, Lai Siangtho siam masate in ah Lai Siangtho a telnate uh, Lai Siangtho hong hilhciannate uh, tuate dungzui-ah hong gennate uh, gentehna in Tonu Maria tawh kisai vantungah kilaktohna thute Lai Siangtho om lo hi mah taleh, tua thu teti a pang nidanga pawlpi masate i muhna, oral tradition, ei pau in ah bang hi ding hiam, kam tawh kivaikhakna hi. Lai Siangtho hong pian ma in ah kam tawh a kigen ahi. Topa Jesu in hih bangin a ci hi, Pasian hih bangin ci hi. Tua bangin ah kam tawh na kigen in ah khat in a zak pen khat in na at, gentehna in tu Lai Siangthote kibang napi in a kibat khit theih lohna khat, Lungdamna Lai Siangtho bang, Marku, Mark maw, Mark gelh Lai Siangtho, Matthew gelh Lai Siangtho, Luke gelh Lai Siangtho, hih thum teng pen Synod tip ci-in ah a kibang, a kihual, a thu kibang napi in ah a gelh dan kibang lo, a gen dan kibang. Tua na hi takah mi tampi tak om hi hang. Tua sungah tua ka gente at kik ding hi lehang, a thu, thulu sacrament tu nuntakna cih at kik ding hi leh i at dan kibang. Tua dan mah a zakte uh at uh ahih manin ah Kha Siangtho in ah humop i cih hangin amau i zak dan a ciapteh dan in ah at uh hangin ah a kilamdang themkhat, a thu pen kibang napi in ah a kilamdang tampi tak om hi. A kilamdangnate, a kibatnate Synod te sungah a kisin hi. John Lai Siangtho ciangah tua a mai-ate tawh kibang lo. Amah Topa Jesu tawh a nai pen a om, Topa Jesu it mahmah Johan, a itpa ci-in ah a tuamtuam in ah kigelh kawikawi hi. Tua hi in ah hih Lai Siangtho thute, Lai Siangtho paiziate i et ciangin, khat veivei ciangin a nung le a mai kilem lo, kitukalh pian cih khawng a omna in ah bang hiam den a i cih, oral tradition hang ahi. A masa in ah Lai Siangtho pen Pasian in vantung pan khiat lo ahih manin mihingte zangin tua mihingte in ah at uh ciangin ah amau i background, amau i pilna, gentehna, Paul bang ci leng amah Greek lai khawng la siam, Greek i culture khawng la thei, philosophy khawng la thei manin a lai atte a lehang philosophy tawh kisai tampi tak pai hi. Amah i zat kammalte, philosophy kammal tampi tak, Greek te mipilte i ngaihsutna thu le la tampi tak kihel hi. Tua hi in hih kampau tawh a na kihop sawnsawn uh, tua pen nidang ciang Lai Siangtho ah hong piangkhia. Ahi zong tua Lai Siangtho hong piangkhia khempeuh, a ki-at khempeuh, Lai Siangtho ki-at khempeuh pen Lai Siangtho bu sungah om hiam cih leh ki-at khin lo hi. Lai Siangtho bu sungah a ki-at a om kha lo. Hih tua i zat 73 sungah a pa kha lo Lai Siangtho zong tampi tak om hi. Tuate bang hangin pa lo hiam? A pa lohna a hang, pawlpi in ah hih Carthage ah AD 300 kim in ah Lai Siangtho koi teng zang ding hiam? A diak a tua i gen pen Lai Siangtho mas, hih Lai Siangtho thak sung, New Testament kici Lai Siangtho thak sungah tam lua ciangin ah tua sungah a sit pen pawlpi in sit ahi hi. Pawlpi in ah khenkhia, hih teng pen inspiration, Kha Siangtho i huhna, inspired words, Kha Siangtho kammal, Kha Siangtho kiang pan hong pai hi. A them ning khansa mu ahi zongin ah tua hih leitungah thupiang tuamtuam deihkaihnate ahi zongin ah, deihlaknate ahi zongin ah pa lo hi ciah. A kikup khit uh ciah, et khit uh ciangin ah tua pen a sia a pha, ahih kei leh a hoih a pha, a kilawm a kilawm lo, Lai Siangtho sung kilawm a, Lai Siangtho kilawm kei ciah pawlpi in ah canon ci-in ah, canon cih pen khentelhna, tua zangin ah hong hih ciangin Lai Siangtho hih zang piang ahi hi. Tua hi in a Lai Siangtho sungah om lote zong Topa Jesu i neu lai thu ci-a Lai Siangtho a tuam in ah Apocrypha, tua a tuam in ah Lai Siangtho sungah a kihel lo Lai Siangthote ci-in ei pau in ah tuate zong pawlpi in ah tradition in ah sang in ah tuate gentehna hih Parent Day khawng i bawl, Joachim Anna i cihte thu tua sung pan a kithei ahi hi. Tonu Maria vantungah a kilaktohna thu, tuate sung pan a kilihla ahi hi. Tuate pen sacred tradition ci-in ah pawlpi nuntakna sungah Topa Jesu tawh i kinai theih nadingin Topa Jesu tawh kisai thu le la te a ki-atna, hilhna. Tuate pen den a i cih mah bangin ah mipil misiam masa, theologian masate, first century theologian, second century theologian, Latin father, Greek father ci-in ah na kikhen diudeu lai hi. Tua father te i hilhnate, tu-in ah Rome bangah hih church father te tawh kisai a lai-atte uh sinna sang Augustinianum ci-in ah tua takah om in ah, tua Augustinianum ah church father te i lai-atte, theology te kum 3 panin ah kum 8 ciang sin theih nading om hi. A laite pen gentehna Saint Augustine i lai-at khempeuh, philosophy tawh kisai, theology tawh kisai at khempeuhte, amau gentehna Saint John tawh kisai a hilhciannate, commentary ci-in ah hilhcianna, ei pan tawh a hilhciannate, a kiatte, tuate i sin nop leh, study nop leh om hi. In ah pawlpi in ah hih church father te i hilhnate i etkakna bang hiam cih leh Topa Jesu i deihna taktak i tel nadingin ah, mi ngaihsutna tawm tawh, ngaihsut tawm tawh Lai Siangtho i sim ciangin ah i telna pen ei telna sangin ah Topa Jesu khan zaw a sawt lo a khangte na tel zaw ding hi. A dinmun uh, a khuasak zia uh, amau i background te tel zaw ding hi. Mi khat in ah a zak thu a gen sangin a muh, a tuah thu gen leh kician zaw hi. Tua dan mah bangin hih amau i muh thu, amau i tuah thute a gen uh, a ki-atte, tuate a kiciaptehnate pen pawlpi sungah tampi tak om hi. Tu-in ah Lai Siangtho tawh kisai bang en lehang, Rome ah Biblicum kici in ah Lai Siangtho sinna, siampite ahi zongin ah, a pualam mite ahi zongin ah Lai Siangtho tawh kisai a study nuam ngiatte adingin ah sang khat om in, tua takah lut zawh ding pen baih lo hi. Greek theih kul, Aramaic theih kul, Latin theih kul, Italian theih kul, Piantit theih kul, German theih kul, pau nam nga bang theih kul hi, Hebrew theih kul. A diakin ah tua Lai Siangtho sin theih nading, Lai Siangtho original tawh ki-atte sim theih nadingin ah Greek te sin masa. Tua Greek sin ciangin ah semester khat ah a ong kei leh sin beh thei lo. Kawlgam panin ah tua sang bangah Topate nih le thum kah ngei in ah sang man pen nih bek om pan hi. Cih nuam ah Lai Siangtho pen amah original tawh sim theih nadingin ah tua tak tengah amau a hilh uh ahi hi. Tua theology pai ding nai lo. A Lai Siangtho a ki-at zia, a bul, ei Zolai tawh ki-at pen Manglai tawh i sim ciang a tuam khat ahi bangin, Greek tawh ki-at pen Manglai tawh ki-at ciangin themkhat kilamdanna om veve hi. Tua a bul lai, a ki-at cilna lai sin theih nading pen hun la hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho lian tawh boih ngah ding pen kum 10 bang sawt mawk hi. Rome ka om lai pek a hih Lai Siangtho a sinsin Vietnam Topate khat nungkal in ah PhD ngah pan mawk hi. A Lai Siangtho sin kum 10 val hi zen hi. Lai Siangtho pen tangzai mahmah. Tua nangawn pen amah i thesis pen Matthew sung Pasian in ah amaute a hehpih hi ci, tua lai pen a Greek verb tawh analyze in ah tua ahi hi zen hi. Tua hi in ah i pawlpi sungah pen pilna, cimna, siamna, tradition tam lo mahmah ahih manin ah tua tradition te in ah eite i ngaihsut a, Pasian tawh kisai i ngaihsut zia ding, Pasian thu le late, Pasian kammalte i ngaihsut zia dingte, tuate in ah hong hilh ahi hi. Pawlkhatte in ah Lai Siangtho sim in ah Lai Siangtho kilek ziauziau hi. I pawlpi in ah Lai Siangtho lek ziauziau lo hi. Nidang in ah RC sungah Lai Siangtho kham kisim hi ci-in ah pawlkhatte in ah gen mah hi. A hang ah Latin bek tawh ki-at. Tua Dutiyah Vatican Council khit ciangin ah hih pau tuamtuam tawh a ki-at pan ahi hi. Tua mah in ah pau nam tam lo Latin om. German tawh lut a in ah lai, amau i German lai tawh hong lekkhia. Manglai tawh hih John Cliff cihte pawl in ah Oxford pan a hong lekkhia. Tua khit, tua Dutiyah Vatican Council cih pen 1961 pan 64 kum 3 sung a kibawl sungah, tua sungah theology bang pen ei lai ciat tawh sin theih ding. Phungzi sinte nidang lai tua ma Latin bekbek tawh kisin hi. Nidangin ah ei khamtungah Topa nang cihte khawng, Timothy nang cihte khawng, hih Penang ah theology sin in ah Latin tawh sin uh ahi. Tu lam ciangin ah ei pau ciat tawh kisin in, Mangten Mangpau tawh sin in, Italian ten Italian tawh sin in, hih Sen ten Sen tawh sin in, Vietnam ten Vietnam pau tawh sin in, Thai ten Thai pau tawh sin hi. Japan ten Japan pau tawh sin uh hi. Ahi zongin ei Kawlgam ah pen Manglai tawh kisin hi. Ei pau ciatciat, Taiyenta bata saka tawh theology a lek zo ding sen ciang kiom nai lo. A om phial zongin ah peng kisa in ah Kawlpau tawh a kilek lo zong ahi hi. Bang hiam cih leh Manglai kisin in, Manglai theih sawm in, Manglai tawh theology a ki-at ahih manin a tamzaw pen tuate i tel theih in Manglai kisin hi. Cihnopna, hih teng i pawlpi Sacramentu nuntakna a thupite i genna hi in, tradition, sacred tradition cih pen thusim lo ding hi loin thusim loh phamawh, i pawlpi i nuntakna a thupi mahmah ahi hi. Tua ciang magisterium i cih bang hiam? Magisterium. Tua in ah pawlpi i hilhna hi leuleu. Pope-te a khangkhang in ah khat kahto hong hilh. Tun gentehna Pope Francis hun hi. Pope Francis hun ah khuavak tawh kisai hong hilhna, the Lumen Fidei, upna khuavak ci ahi zongin pawlpi mite tungah tua in exhortation ahih kei leh encyclical ci-in ah hilhna, tua ciang thapiakna ci zong pawlpi lutang ahih mah bangin om zel hi. Tulaitak Pope in ah a nunung pen in ah pawlpi tungah hong piakkhiat thuhilhna, thapiakna in bang hiam cih leh, the Laudate Deus, Pasian phat un cih. Tua man bang at hiam cih leh 2014 pawl in Laudato Si ci-in ah Topa phatna. Hih Pasian i bawlsate phatna, Pasian neihsa leitung vantung a omte phatna, tu-in ah a bawlpa phatna ci-in ah tua tawh a kizom in ah hong bawl kik hi. Tua huhau in ah tua sungah leitung a om mite in ah i leitung, Mother Earth, i nu leitang, i nu lei i kep ding, i don ding Pope Francis in ah hong gen hi. Tua ma Pope-te in ah, gentehna Pope John 23na bang in ah leitung a kilemna om nadingin ah Dutiya Kaba Sit khit ahih manin ah, galpi nih khit ahih manin ah leitung kilemna om nadingin ah Pacem in Terra, leitung a kilemna om ta hen ci-in ah tua sasong dawnna at hi. Hihte in ah bang hiam cih leh magisterium, Pope-te i hilhna, ahih kei leh siadawte i hilhna. Siadawte in diocese ciat kinei in ah tua diocese panin ah zong, diocese sungah gentehna in ah Adventu hun, Adventu hun tung ta i cih a, Adventu hun sungah i nuntak zia ding, Khristian khat tawh kibang a kituakin Pasian tawh kinai a nuntak zia ding, Pasian kammal pansan in ah hilhna. Bek tham lo i pawlpi sungah buaina om leh tua pawlpi sunga buaina tuamtuamte, upkhialhnate a om khak leh tua tawh kisai ah hilhcianna ahi zongin siadawte in ah tavuan a nei hi. Tua siadawte hilhnate, Pope pa i hilhnate, tuate pen magisterium kici hi. Na khempeuh Lai Siangtho pansan vive hi in, a thu tawh kituakin Lai Siangtho pan a tua mun, tua mun ah tua a cih mah bangin ei Khristian nuntakna zong tua dan, tua dan om ni cih hilhna. Thu kihilhna, ei pan thu kihilhna. Tua pen magisterium. Ulian makai, pawlpi makaite hilhna. Tua nam thum tawh i pawlpi a nungta hi. Tua hi in hih pawlpi i khuasak zia, pawlpi i nuntak zia sungah sacramentute, sacramentalte paih ding, thusim loh ding om lo hi. Tuate in ah Pasian tawh i kinai nading, tu-in a gentehna canon law cihte khawng, i pawlpi sungah i ki-uk ziate a kip nading, i pawlpi sungah i ki-uk ziate a khial loh nading, i kithutuah theih nading, tungsiah pan nuaisiah a pai hi. Hierarchical ci-in ah i pawlpi kihukna pen a tung pan a nuai kihuk hi. Democracy a nuai pan a tung kihuk hi lo hi. I pawlpi pen democracy hi lo hi. Bang hang a tung panin ah, Pasian kiang panin ah, Pasian khit ciangin a pop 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 khit ciang a sensen a pai. Bang hang? Pasian zia le tong tawh kituakin i nuntak theihna ding. Democracy cih pen suahtakna kilim gen lua. Suahtakna kilim gen lua ahih manin mihingte i deihna tam lua. Human right vive, divine right om thei nawn lo. Hi US khawng ci lehang mihingte i right vive kigen in ah, ganhingte right, animal right, child right, tuamtuam right tuamtuamte kigen lua in ah divine right mang hi. Sia Philip in zong divine right pen human right in ah ne tum ta hi a cihcih pen ahi takpi zong hi. Bang hang hiam cih leh Pasian mun om nawn lo in ah mihingte in mun, Pasian mun a la. Tua dan in ah kikalsuan hi. In ah, den a i gen sacramentu nuntakna gen bel hang mawhsutna khit ciangin ah, mau kitenna, kitenna sacramentu. Hih zong khat vei bek kisang thei hi. Pawlkhatte nih vei thum vei a sang om kha phial zongin ah, tuate pen a masate a lem loh manin annulment a kihih a nih vei a kiletthat zong om kha mah ding hi. Ahi zongin a pongman hi leh khat vei bek a kiletthat hi. Khristian nuntakna sungah nu le pa in ah i om ding. Tua pen i pawlpi i thapiakna le deihna hi. Kiten, sacramentu sanga kiten hi. Sacramentu kisanga khangnote nih kinga in ah a kiteng pen, tua in ah pawlpi mai-ah siangthona hi. Pawlpi mai, Pasian mai siangthona hi. Siangtho nuntak a, a kuakua Pasian in ah i nuntak ding pen hong sam in. Ahi zongin ah tua sacramentu sanga nupa kopa om a, i nuntak pen manpha siangtho hi. Tua ahih manin hih kitenna sacramentu sungah i et ciangin bang mu i hiam cih leh, eite nupa i hihna sacramentu sungah pen nih hi nawn lo in ah khat hi ta hi hang ci. Mihing nih hi napi in ah khat bang hang ci thei hiam? Amaute pen nih hi nawn lo in khat hi. I lungsim i deihna khat a suah ding kisam hi. Tua i lungsim deihna khat a suah zawh kei leh, tua suah zawh nadingin ah thu nget khop kul hi. Biakinn paikhawm haksa mah taleh, thu ngen khawm haksa mah taleh, tua pen kisam hi. Bang hang hiam cih leh nupa a om khit ciangin ah khat pen Pasian kiangah a tun nadingin khat in huh. A nih ah pum khat suakta ahih manin ah, kikhen thei nawn lo ahih manin ah, amau nih hi nawn lo in khat a thanem le khat in ah thu ngetsak ding, tha pia ding, tua dingin ah a kiteng ahi hi. Tua ahih manin kitenna sungah, kitenna thu tawh kisai tampi tak zong za ngei khen ni in ah, a tomin ah ka et ciangin thunget khop hun ding, kikhop khop hun ding, Pasian thu lungngaih khop hun ding kisam hi. Tua hi leh nupa kal cidam ding hi. Tua ciangin ah a tawpna lam en to lehang, siampi suahna. Siampi pen Pasian in ah thupha mite adingin ah a itna hong lahna ahi. Siampi i cih pen Pasian itna lim ahi hi. Pasian hehpihna lim ahi hi. Siampi omna hangin eite in sacramentu kingah hi. Siampite hangin ah eite in ah mawhmaina kingah hi. Eite mawhmaina hong pia ding siampi i neih pen hampha hi hang. Eite Pasian kammal tawh thang pia ding siampi i neih man hampha hi hang. Eite sacramentute tawh hong muam dingin ah, kha an vak dingin ah siampi i neihna pen Pasian hehpihna, Pasian itna hi cih pen i theih ding ahi hi. Siampite ei lai-ah hong om pen Pasian tawh i kinai nadingin ah a hoih pen ahi hi. Tua ahih manin siampite i pawlpi sungah om theih nadingin, siampite Pasian sapna a ngah nadingin, khangno tampi tak Pasian sapna a ngah nadingin ah thu i ngetnget pen a mawkna hi lo hi. Bang hang hiam? Pasian nasepna siampite kisam hi. Pasian nasem ding, minister ding, pastor ding kisam hi. Tua hangah kingen ahi hi. Tua hi in ah eite in ah i thunget ta, i tate Pasian nasem ding i sik loh ding pen nakpi takin thupi hi. Bang hang hiam? Siampite omna ah siangtho pumpi om a, siampite omna ah mawhmaisakna om hi. Tua ahih manin ah eite adingin siampite kisam den hi hang. I Kawlgam ah tu-in ah siampi tu laitak lianin 1078 khawng kipha hi siampite. Kicing hiam ci leng a kicinna la om, kicin lohna la om. Tun Kalay Diocese bang a 64 kipha. In ah parish siampi a ngen, parish thak a ngen pen mun li bang om hi. Tu-in ah Phaitui in ah siampite a ngen, Cingpi Kawt in siampi ngen, Taikua in a siampi ngen, tua ciangin a hua Tuithang parish sungah Thalmualte in siampi ngen, tua lo siampi ngen nuam Lailo kim, Tuilang kim, Tedim kim ah tampi tak om hi. Siampi pen kicing ci om lo hi. Bang hang hiam? Pasian nasep ding pen tampi tak om hi. Pasian i nasep ding, a sem ding pen siampi tampi tak kisam hi leitungah. Tua hi Vatican panin ah a ciaptehna laibu sungah 2016 kum a nunung pen a kiciaptehna siampi 400,000 val pha hi. Kawlgam ah Buddha phungyite gam khatah 500,000 bang pha. Ei leitungah Catholic pen billion 1 le tan 30 val omna lakah siampi pen 400,000 bek hi. A kicin lohna tam. Tua hanga permanent deacon i cihte khawng a piang ahi hi. Permanent deacon i cihte tuisawpna khawng a huh ding, Pasian thu tangkona a huh ding, siangtho pumpi hawmna a huh ding ahi zongin ah, a kisapnate ah a mapang khawm ding minister te ahi hi. Tua hi in ei pawlkhatte in ah siampite sungah deacon ahi zongin ah, a tuamtuam i om ngeingai pen siampi gui sungah en lehang nam thum om. Siadawte zong siampi khat hi in ah ordination amah a kima a ngah maw. Deacon te zong ordination kingah. Siampite ordination ngah. Deacon ah ordination khat kei vei kingah. Siampi ah ordination khat kei bang nih vei a ngah. Deacon lai in ah room ah khat vei ngah. Topa ciangin ah cikha ngah. Ordination nih vei. Siadaw ciangah thum vei. Tua hi in ah hih sacred order ci a siangtho siampi sungah thum om hi. Tua sungah siadaw pen a sang pen. Cardinal te in ah tua ordination ci om nawn lo. Cardinal ngah uh ciangah lukhu kipia hi. Cardinal lukhu piakna maw. Ana thuneihna cih zong hi tuan nawn lo in ah, pahtawina. Hih Cardinal hi leh nainganyi tawh kizom zaw maw, nainganyi hang tawh. Cardinal ci pen Pope te nuai a pah, hih Yaha Mat kici in ah Pope telcingna sungah a pah thei ding ahi zong maw. Pawlpi church politics tawh kisai pian zaw maw. Ahi zongin ah siadawte i nasepna ahih leh amau i diocese ciat, amau i panmun ciat a om maw. In ah permanent deacon cih leh transitional deacon cih na om ah, Topa suak dingte pen transitional, a zom a ordination ngah lai dingte. Permanent deacon te ahih leh amau tua tawh khawl, siampi suak nawn lo. In ah tua a tamzaw pen a teek khin piante, pension late in ah permanent deacon sia uh in ah, theology, philosophy te, Topate suak dingte mah bangin ah sin in ah, a kahto hi. Tua hi in ah hih thu teng i et ciangin ah siampite kisapna, biak tham lo siang, hih i dam loh ciangin ah sathau siangtho nuh ding siampite. Sathau siangtho nuhna pawlkhatte in ah, sihkuan ciangin ah a kinuh ci in ah, nausong sacramentu ci in ah Kawlte in ah na cian, a tawpna sacramentu ci in ah kisang hi. A tawpna hi lo hi. Dam lote, kha dam dingah a kisamte, pumpi damah a kisamte, sathau siangtho kinuh hi. Tahan gam lai in ah zankin zankham in zong kisam in ah, sathau siangtho Kawlpi zato khawngah ka va nuh a, a hoih kik tampi tak om hi. I nuh laitakah hong sihsan zong i mai-ah om mah bangin i nuh khit a sawt lo in ah, manlang takin hong dam kik zong hi. Tua ahih manin hih anointing, sathau siangtho nuhna sacramentu pen mi a si dingte Pasian kiangah puakna bek hi lo in ah, a si ding kim lai in ah a damsak thei sathau siangtho hi cih zong i phawk ding. Tua hi in pawlkhatte lungsim dam lohna ahi zong, ihmu thei lo ahi zongin ah pawlkhatte hong pai in ah sathau siangtho nuh in ci in ah a ngen zong om hi. Nuh kul hi, bang hang hiam? I sungah mawhna om ciangin ah mihingte pen dawimangpa bawlsiatna om ciang tua in ah eite hong nawngkaisak in ah, kisuakta lo in ah om ciangin hong suaktasak thei. Mawhsutna pen dawimangpa i lau penpen hi in ah, hih sathau siangthote, tui siangthote hong dawimangpa i laute ahi. Tua ahih manin ah ei pawlpi sungah hih sathau siangthote, siangtho pumpite, mawhsutnate, a domin ci leng sacramentute a kimu thei na ahi hangin a sungah interior grace i kici, a sungah thupha, Pasian thuphate eite in ah i sandetna hang i Khristian nuntakna pen a picing hi. Pasian tawh kinai hi hang, tua teng pen Topa Jesu hong piak hi cih a gen nuam hi hang. Tua hi manin ah, gengen dih ci lehang hong sau tuak pian in ah, tua teng ci mai ni, nai khat sung ciah ciah Topa kiang pun den ciangin Missa ciangin ah, tua min ci nin, tua teng ci nin, lungdam mahmah maw.